night. Eko Bete, Bella Gold, Mary Omoregbe. It's concern me. Share the video. Geraldine. Tag all my lovers, guys. Tag all my lovers, all my lovers. Miss Eis Pride Oju. Oh my God. Share the video. I love you, I love you, I love you, I love you, die. You and I will live as Share the video, thumbs up. Forever, for richer, for poorer. Thumbs up the video. In sickness and in health, Esther Omoruyi. Tag all my lovers, tag them. Science teacher. MC science teacher. Share the video. Thumbs up the video for me. All right, guys, good morning to you all. This is Enogie One of Dutchland, your number one most controversial investor in Enogie, aka Daddy Nora, aka Daddy Twins, aka Daddy Etunsa, and many, many daddies to come. All right, share this video for me. Give me love and like and share this video. Good morning to you all. This is the 28th day of December in the year 2023. Is God not so wonderful? Please, guys, thumbs up this video for me. Thumbs up the video and share this video for me. Yes, my people, I want talk for this matter o. The way I want to talk put, e fit sweet some people, e fit not still sweet some people. But I know the way me take dey do my thing. I dey always dey deliberate on issues as the spirit leads me. Esther Edokpayi, Edward, and Destiny Ebagua. Now I want talk to for this video. Una share o. Una know say me, I dey get mood swing, but today no be mood swing. I want talk am the way e be. First, I no come on live video yesterday. You know why? Because I no want make dem tell me say, see wetin happen for there. I follow the marriage rite from when dem dey cook food to when dem come say, "Wa hio wie o, ma hio geti." Hello, you dey hear me? I say I follow the marriage from where dem for dey cook food go reach when dem come talk the people wey dem invite say, "Una good night o, we wan sleep." So nothing wey dey that marriage wey I no observe. I observe everything. First and foremost, I want to say very big thank you to Destiny Ebagua. You don break record. You don marry two wife under 1 year. E good. Clap for yourself. Destiny o, Sarugwe. Destiny, Sarugwe o. Destiny o, Sarugwe. Desta body, Des construction. Destiny o, Sarugwe. Clap for yourself. Edward Nimose, Edward Oyesan, Oyesan Goti Yebe. Edward Ivedo. Edward, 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 Ugasa Edward. I'm here, you hear me, I'm a human, I'm a spirit, I'm a ghost. Edward o. Esther, man, no, Ebagua. Esther, Esther, all of a sudden, from Edokpayi, now you are Ebagua. Esther do. Share this video for me. My people, I want talk put for this matter. The one I want to talk put fit no sweet you, e fit sweet you. But I'm sorry. After I celebrated them when they post their picture that day, marriage bliss. As I celebrate marriage bliss, I still tell them say, I no dey do this celebration because say I want do celebration. I celebrate them because two people are getting married. I'm not doing it because I want them to be my friend. Because before, when dem be my friend, when dem dey give me money, dem feel say na because of the money wey dem dey give me, na make me dey talk truth. But now, dem no dey give me money again now. Ehen. So, talk less of say I come see truth, I come dey bend am. You get? To start with, I write am for phone. The reason why this marriage was done, number one. Show this video. Na Esther papa wey kpai, na make dem do marriage. Point one. Hello. Una share this video. Mary Ibailala, but don't know me. You see, na person wey dey touch dem dey bring the Ibailala for. Before, before, we dey look Ibailala say, hey, dem wan go kill the person. No. Person wey bring Ibailala come for you, e want peace. But you see, before I go finish this live video, I no go insult any of them. That three, I will never do it. But the truth, I will say it. Hello. Na Esther Edokpayi now, Esther Ebagua. Wey e papa kpai, na make dem do marriage. Na ga tema tama mi gbo yo yiko. Iye o. O ya ya si mi e fo ma. Compliment of the season to all lovers of Enogie. Na Papa Esther wey kpai, na make dem go do marriage. Now, as Papa Esther kpai, Destiny Ebagua, as a smart man wey e be, e know say if e go put money for Esther head, e no go clear. Based on say Edward na him first wife. Na dem go do Edward own before dem come do Esther own. That one na paragraph one. Paragraph two. If no be Esther Edokpayi papa wey kpai, dem for never do marriage o. That one na point two. Point three. I dey see a lot of people dey blame Edward. Though she no go come agree now. If dem come outside later now, dem come dey tap wine, come dey drink wine. I love you, I love you. You dey deceive yourself. You no send me the one wey I dey o, Edward, but I go talk. You try. Esther Edokpayi, when you do marriage, and she talk am for your present. E say if na she, she no gree. He say if na she, she no agree. But if na you, you agree. For God love a cheerful giver. Number three, una know the way Esther and Destiny Ebagua take know. Test tire way to Edward. As everybody dey do hair for Edward there, they do hair, they comot. That Lady of Song take go do hair, come do marriage. So if you are watching me this morning, you never do hair, do marriage, then you don't know what you dey do. You see this man dey follow one woman. You know, and the woman get hair salon, and you no go do hair, make you do marriage. You no be smart woman. Esther Edokpayi do hair, do marriage. Esther Edokpayi do hair, do marriage. Make use of the opportunity that was given to her at the appointed time and make use of her well. Breaking news. Esther Edokpayi can never be broke again till she kpai, comot for this life. Esther Edokpayi was married before, but that one no favor am. I will not blame her. Because why? Everybody get wetin dey favor them for life. Now Destiny Ebagua come favor am. But before Esther came into the picture, there was Edward. Some people dey try dey go for TikTok. Edward is not smelly. Edward is not smelly. Look at the way Edward is doing face. Look at the way Edward is doing face. My dear, when e be say Destiny Ebagua no be Oba pikin, talk less of say he's entitled to marry more. Yes, we Benin, we dey marry more than one wife, but no be like this kind one. If na you wey dey look me so, sister, man wey you suffer follow from the beginning of life, no be say e break up with you, come go marry another woman o. You still dey there, you no die. E put money for your head, e put money for the second woman head. You wey be that woman, will you be happy? Destiny o, Sarugwe. Desktop body, no more you go, you quiver over here, pa. Destiny o, Sarugwe, umu igo ya une, umu igo ya une, Destiny. There is life after marriage o, Sarugwe. Under 90 days. Uya mu igo you quiver o. Destiny o. Sarugwe, emi owo ne ni de nyamuwo a, eya agogo kia o. De eya agogo kia o. Emi owo na de nya. Erokpa erokpa emi oge unu. Destiny, welcome to stress. Na now you wan enter stress. E no get money. E no get, if you like, run leave Esther for stage, go eat with, because I'll still put the video when you take run leave Esther. Now you're hardly what did you right? Good man, nice man. For your mind, you are romantic. Eh? That food wey you eat, meaning say, make you no bolo Esther as honeymoon. Eh? The food wey you go follow Edward eat na wetin you use am compensate am be. The person wey advise you na good adviser, keep it up, bro. But na now you enter stress. First of all, I want to thank Edward. Edward, e no easy. E no easy because if na Esther, e no do am. If na this Esther so, e no go do am. If you like, use bad eye look am for that marriage. Na wetin she like. She know say yes. No be say Destiny Ebagua tell her say, "I'm done with Edward." Then he come enter. Na only you one dey. Ehen. Dem know say yes. No. Esther see am, ana kan yo. Oge kan we yo ne nia, e ba ri swear. Osanakwi mewe we kugbe ni mara pa ye yo. Ọmọ kan, ọ̀rẹ́ mi náwó. Na me wan come sing for you now, Esther. Osamaku wa eva kugbe, ọmọ rí ọbọ bá yóò yé wẹ. Ẹ̀yin yẹn, ejuju nu gawe e. Bọ́pá yẹn nu gawe e o. Saloba, Saloba rí bọ́ yẹn máa gbà. Because me, wey you see for here so, I cannot do it. I marry two wife. Am I mad? Am I crazy? It's either I marry the one wey dey with me for, or I break up with the one wey dey with me for, I go marry the one wey dey outside. If you no favor me, it is better make you be girlfriend. I know say the one wey me dey do so now, e dey pass una back of ear. Una say Enogie dey vex for them. I no dey vex for them. If you see truth, talk am. This video wey I wan play for una so, Edward, he use bad eye look Esther, na Esther go dance. That's why I agbevie where you tori. But Esther, if it were to be you, will you be happy? You nobody, no woman will be happy. You no be Oba pikin. Talk less of say, okay, you be Oba pikin. You be Edo person, just the way everybody still be. Then you come go do this kind thing. No woman will be happy. You no get the money wey you wan give am. You no get the house wey you wan build for Edward, wey you wan take dey happy. Now, let's talk about the marriage. For Edward marriage, e soft o, e sweet. They dance with cultural dance. No musician. For Esther own, hey Baba. Na Esther marriage yesterday, na me take know say, no be say dem be wan put money for Edward head like that o. But according to the tradition and custom, make e no be like say we no fit put money for the first one head. Na dem take put money. Wetin people go talk, wetin presenter go talk. I come go put money for Esther and I wey the first one. Now, they come do the second one. Between their first marriage and this one, which one sweet pass? They no dey interesting, say. Then una say make this woman make e no vex. Because me know say later now they go see rere ran, rere ran. They don wash her leg this morning now. Congratulations to the washing of leg company. Esther, you are not permitted to shake any man now. Say you wan shake am. I hear say una wan do party tomorrow. Two Face is coming. Don't shake your hand o. They don wash your leg. You are not permitted to even embrace it. Now they don wash your leg. You are welcome to Ibagwa family. Now your name is no longer Esther Edokpayi. If you want sing again, now you say, "Lady of Song, bring to you Esther Ibagwa." I have your bond. The dream of being a missus to Ibagwa's family has come to play. Your dream wey you dey dream don come to reality. Congratulations. Ma, congratulations. Na normal thing to marry. Wetin our papa do, they marry four wives, marry five wives olden days. Now you come do so for 2023. You don break record. But wetin I know say I no go fit take. Whether push Esther for you way. And Edward in a later banner, Esther Akpagbe no ya we bread in the first wife. Mommy call, mommy, mommy call, mommy, ma we kia. The amune. Then Destiny Ibagwa will now bring them to live video. Destiny Ibagwa will now start with, "I don listen to what they are saying on social media." Edward ya gwa you are. Make dem no say Edward no talk. Edward ya here. I don't know what's their problem. If you are a woman, you are watching me this morning, may you not die in silence in Jesus' name. Then Esther go your come. He may have no problem here now. We beg a mama when I get Edward now. Ozi egbe okperi me like na to marry. And marriage not all was standing. Esther, now I want to ask you a very simple question without favoritism. Tomorrow, if Destiny Ibagwa say wan marry the third wife, you no quarrel, sha. You no quarrel, sha. Because we dey here o. Because you see this life, e dey rotate. E dey rotate. This one no be smartness. This is a game of luck. Tomorrow, Destiny fit go bolo one woman, e go come love am. And now, Destiny go come tell you say he want, because You don start am already. You don make Edward know say that they marry the job person for, even if say the person dey alive. In case e reach your turn tomorrow, no vex o, because if you think say na your body, go and mark today's date. 28th of December 2023. I, Enogie, said it. Destiny Ebagua go marry join you. Not because. Ebo, I'm always taking, I say, and the family of Ebagua will still support. Yes. Yes. Because you, Esther, wetin Edward bear, so you no go bear am. Who bear, eh? Awa. So if anybody wey be presenter, they come outside, they talk say, Edward, see the way e serious, Mona let am serious. They go do you. No be say the man break up with you, patapata o. Say the man come tell the world say, I don't like my first wife again, so I am breaking up. I want to go for the second. Hey, they go do you. You wey dey look for where Edward for excuse face. If na you, they go do you. Esther wey be your mama or wey be your fans or wey be your sister, wey be your elder sister, wey be your younger sister. Esther go fit take am. Memu wa, imete mata mawani. That is why I'm called the presenter. Wetin you know say you no fit take. You say make Edward take am. Yes, Edward don take am. Edward, sorry. I know say you, if you come Facebook, you dey prove strong head. You dey prove say everything is okay. Yes, I know. I'm a man. I understand how it feels for your own man to marry join you. Not be say he break up with you. Nothing, nothing. Make una cope. Make una come dey together as husband and wife. But my sister, continue to pray. That marriage go work, e no go work. E dey your hand, Edward. You are the piloter of that marriage, not be even Destiny Ebagua. You are a strong woman. May God bless you in all you do. This is life. Take it the way you see it. Na so e be. I know say e pain you. We all are human, our blood dey flow through your vein. But you know one thing? Excuse face if you want excuse am. Anytime you decide to excuse face, excuse am. You dey excuse am for your right. Hello? Excuse face. They no dey give person paper for juju say excuse the face. If you want excuse your face, excuse your face. You deserve to excuse your face. But not you excuse am, make your face for no come wrinkle. If you excuse am small, you still become pikin. You understand? You get advantage pass Esther for the marriage. That's why I talk am reach. I no wan go deep. You hear? Based on na Esther papa wey kpai, na him make dem even put money for your head. Na the truth I dey tell you so. Destiny Ebagua have money to do it since all this while. But when Esther papa kpai, I no dey talk say he love Esther pass you o. When I no go carry my matter go. But how you see the marriage, take am like that. Maybe na the way your destiny take talk am for Aharosa. Say get where you suffer, follow marriage, another woman go come in. Maybe na the destiny of Esther say get where you go still suffer for another marriage, you come go marry man wey get woman for house. Oye mommy ya nye wo de o. A mommy man wey no wicked Ebagua wey dey amune. They don wash your leg. Congratulations. You are accepted to Ebagua family now. We, those social media cyberspace, we also accept you. But you see the way we take clap for Esther. So the day wey Destiny Ebagua go talk say wan marry third wife, una come attack Destiny Ebagua, huh? Ke presenter ni o, ke Esther o, ke nene Destiny Ebagua o, ya is a mo, ya wa mo wa. Because why? Whatsoever that happened in Egypt will happen in Italy. Gbogbo na ya gbiyawo, aya gbiyale. Marriage wey they compose and marriage wey they use juju do, difference dey. This one na your juju marriage, straight up. The juju tight, no be beans. I wan play one video for una because yesterday, Me wey be bad guy. I no do live video. Na TV I put am for dey see am well so that make phone for no give me wetin I no fit come talk tomorrow. I put am for TV. I was there. I will eat, I will relax, I wake up, still dey watch them. Put am for screen record. Then I realized Edward was not smiling at some point. Edward was not smiling at some point. Who say you no get control your mouth there? Ogun Boa. They'll do you. The craze. I no be presenter. Which one be control your mouth? Control your mouth. You see say I curse them. You see Ogun for my mouth for here. Control your mouth. Ojekia. Ojekia. Me fair no. As Esther papa kpai. Me fair no. So now dem want do marriage. Man, yeah, as a bad guy, me lock up. Man, I fear for. Now, Destiny Ebagua, come to you. Before I play this video, Destiny Ebagua, are you happy? Ta! You were thinking what bad. No dey think again. See you yesterday for my dream. Hey, me now, me now. You fought for this journey. This journey go favor you. Ogegbe what you not but get you think. Now, your belle don reduce. Before 90 days, that your belle don reduce now. Hey, I can't Wizkid. Now you do you see far. Now, Destiny Ebagua, you have told us we the Edos in diaspora and in Benin City say if we want do marriage, make we dey carry cultural dance. I no see one musician wey carry guitar for your marriage. Everything was cultural. I will come use this mama. When I carry go UK that day. Nyati mama part. Wa carry luwe. Okay, what all the money wey dem dey spend now. Mama no buy a group one day. No one man anyone comot for the group. Destiny bad guy. You are very smart, my guy. My brother, my friend. You too know book. You know maths when you dey school. Mama Pat is a family friend to you guys. When I call Louis, based on what we UK, UK, I call for Nari when you no catch you in my affair. Very smart people. Now Esther now is not the breadwinner of the family. How much Edward dey sell for hair? Hair wey be say cockroach dey sell for TikTok now. Small rat, small rat for 14 years. Pikin wey dem born for my present before I comot. I see am for TikTok that day. They say hair. Esther Edokpayi is not the breadwinner of the family. E dey go shows well well. So if e dey show, I will yarry. Maybe Destiny Ebagua still help some people in Europe. They'll still give us small thing. Based on our Baba don put full stop for human trafficking. Smart Destiny Ebagua. But you dey patronize people, say make dem come buy table for UK, say you dey bring musician dey come. Sometimes, if I do something, whether una dey call us mugu, I don't know. Whether una dey call us say we no get sense o, I don't know. Esther go come Germany here, they'll come pay money, 40 euro, 50 euro, take go watch am. Even if na one musician, one, I no see for the na only cultural troupe. Cultural, na you really enjoy am, DJ. Because na wetin you do for Edward my traditional marriage, na you do for Esther own. Una no do white wedding. Wama wey white wedding. Take we wa we white in ya. Again, I we white wedding. You know, yeah. No, yeah, cool. What time? Yeah, we had to be a track. No be just to say we go kick person, no be the thing dey cause person. Wa we white wedding o. Wama we white wedding o. Wa we marriage, you know, wa we marriage. Mrs. Esther Ebagua. Any what here, no, wa gear yo. Oh, we worry juicy me wa. No be to answer Mrs. Will you be Mrs. forever? That is what matters a lot. They go spoil many men o. Let them be careful. Now, some people wey dey use that, they see Destiny now go do the same thing. Because Destiny don break record now. E don bring that this thing come out now say you fit marry woman join your, no, me, I cannot try it. It's a very big risk to do it because you don't know the one wey go come love you from inside. This one go say, "I love you." You love me, go put money for woman head. We dey the same house together, God forbid bad thing. May that not be my portion. Now I want to play the reason why Edward was angry. I feel for Edward o. I no lie now. I feel for Edward. But inside there, I no still feel for am. Na wetin she still agree on, na be that one. But ma agree yo. Anyway. But we dey here, we are watching. We don use our prayers to support the family. May God bless the family and elevate them. Two wives in 1 year is not easy. Destiny Ebagwa, take them to Dubai and spoil them. When you see Iya Evaboni, Iya twerking when, man, they are your wives now. You don wash their leg. Man, Uwe Nugau, Destiny Ebagwa, Uwe Nugau, Destiny Ebagwa, Uwe Nugau, Uwe Nugau, Uwe Nugau, Destiny Eba, Uwe Nugau, Destiny Eba, Uwe Nugau, Destiny Oye, Uwe Nugau, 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 Destiny Eba, Uwe Nugau, Uwe Nugau va. Why is there with TV song? Why we first song? But the problem, Mare, bro, yeah, more for yeah, is a more. You no pursue one, you marry one. Don't marry it. Clap for yourself. Then stop building. For all your brothers, which one marry two wife? Tazene Moela. Tazene Moela. Emo manu sage agmo uji. Ola se gogo. The mic next time me one. Or you swag in one. In one. Mona watch. Mama, please leave there. Oh, honey. Esther. Esther. Okay. Imona yo. They don wash the leg o. Yakpo Western o. They don wash am. Remember, you too na man. Anything can happen. If anything happens, it's either I am still with Mama Nora or me and Mama Nora will break up. I cannot marry two wives. I cannot marry two wives. You know, not my thing. I no like am. No be so they enjoy. Because na stress. If you do for one, you go want do for the next one. If you do for one, you want do for the next one. If you do for one, you want do. You know it be stress. You know it be stress. They be like twins. Now Destiny Ebagwa get twins for us. Esther and Edward, they are twins. If Destiny Ebagwa still to do for Edward, Esther go still vex. Even if it's na second wife. You go tell her say, "Ah, baby, baby, mommy, mommy, okpa we wa ona, mommy, okpa we wa ona, we marry only me, abu my love." Let it be second wife together. Why rere? Why rere? Wetin kpai man pass that thing, no dey this life. To go marry two wives. You know it be two wives. Which one be say na because I no get money? Wa sun go agbon. You get money, you no get rest of mind. Wa sun, wa dey wa. Na by money. You never see home where be say money dey, peace no dey. Money dey, rest of mind no dey. I no wan get that kind of money. God forbid bad thing. No be money o. Na peace of mind. Esther house fine pass Destiny house. See this one. Na Destiny come get the house, if you no know. See this one. Destiny get, you see that Esther house wey fine. Na Destiny come get am. Except say Esther no use him name. If Esther use him name, na him. If you use say dem dey do am together, Destiny nyawa. Do man way. Even who marry one wife, dem no dey get, God bless you. Some people wey marry one wife, dem never still get the peace of mind. Talk less of you wey go marry two wife. Dem wan wash him leg. With this one wey dey say, talking about people's business. Are you okay? You dey craze? Uwezua, Ibabola Wegbea. Me no get right to talk about person. Uwezua. If my matter come social media, dem no dey talk am. If my matter, I no give matter come media. You never hear my matter once for media. That's why dem come dey talk say, why are you talking about my issue? You dey craze? As far we are on social media, anything you see, contribute to it. Wetin dey worry you? Nobody complain give me. Nobody tell me say wetin dem do na nice one or no be nice one. But I see something, I talk about am. Edward try. Edward, it try. No woman can take this. I'm not a baby. No woman. No woman. Publicly, no be even private dem do am. Na dem be public figure. You so, can you do it? You wey dey ask me that mumu question, can you do it? Your own sister. Did I say dem no go fit complain for anybody again? Make dem no go record dem. Make wetin no happen before no come happen again. But as a presenter, I know what I'm saying. And I even hear say no be Edward be first wife to Destiny Ebagua o. No be Edward be first wife to Destiny Ebagua. Say Edward come, na he drive that one. What are you saying? What do you dey tell me? No be Edward be even first. Hello. Hello. Wow, my wagmo video. Thumbs up this video, guys. Give me love and like. Thumbs up the video. Yeah. Where's the video? Yeah, the man understand the matter. Eh? How one is the to all of that Yeah, no, no, no. Dem think say easy now. Dem think say na something wey your easy. I just dey surprised. Yeah, wait, Obago, Obago, you go hang in here. Must change the man, make you, if na you, you happy. If na me, me try any get the marriage. Okay. That time wey you no dey happy. If you have a way, maybe. If na go free. Come on, call, come on, sister. Come on, for your husband, for your one killer for his house. Come on, say, he go just go marry. And the person go see gather life go. And all they say, you know, I remember they post a picture. You remember they happy. You are happy, man. But I say, like, easy, even though say she agree. That jealousy, that pain must dey her. They say, yeah, where Edward dey carry one, one, Edward don first do person. Edward, na because of the Edward, that the first wife for that too. Na Esther come do that. Na Esther come still do am. Person dey come tomorrow to come do Esther. Na so e be. Osegbe, osegbe no now. So, Edward had to agree because Eruniye, na gana the parade ni. Okay. Very. Na because of that, I na their comot. Because they say the man say you wa. Oh. What they You see life? Now they don't want to Edward now. Edward no happy put. You see left. The thing. It's better marry one wife. One wife. You know, people dey say they hold am o. I see one video wey John do say he go go dey meet Destiny for marriage counseling. Who want me? Don Uncle Destiny for marriage counseling. John Osagie. Dion. I want to marry your wife over 1 month. Dion Osagie. Dion Osagie. Oh, when no less we have in mass no na. Ma we ye. We ko wa we ya. Ma. We ko wa we ya. Two wife over 1 month. So we really easy like that. I understand. I know say two person do, two person do person too. So make we take am easy with that one say she no dey happy. But she was happy. You know, later, he wey dress, he no dey dress. Oh yeah, bring her and start down. We shall. What did she wear? That is Facebook for you now. Oh, not popular, yeah. If na people wey not popular, we no go do, we no go know them. Na people wey popular, na dem be. Yeah. You understand? Na so you be. So when I get that, I don't know why. And I make a day more minute, I get continue not here. So yeah, I mean, destiny. We wa go be. Boy, guess what? We prank you one. Destiny. Why yes, that what we prank? Why make you go? Ma. Why yes, that what make you? Why? Two wives today are together. Two wives. Two wives in one. Hey, na let us say fish am. What if I check? Hey. That's why I bring it. Is it that you are married to the woman you are with, or you break up with the woman, go marry another woman wey you call love, but it go be one wife. Yeah. It go be only one woman that you put money for your head. It go be the world. We'll see. We'll see. So my people, wa bere imaro mi aro pa no cause them. Go listen to the video. Hello. Hello. What's up, you? Hey, hello. Good morning, sir. Good morning. Thumbs up this video, guys. Thumbs up the video. Osalova bless you. Ẹ má kà ní Tana. Ẹ máa ní bóyá wà blame ẹ word, blame ẹ word where. Èmi ọmọ àwọn ọmọ No matter. They no dey blame Edward. Why they blame am? E no dey happen. Error. E no dey happen. Anyhow, no. Oh, na me wa oda for where, oh, ya love your koko pe boy. The pain of only fi ama bi we. Oh, wa do yo ko ni, odo ya ma, odo mu go yo, do ye ba wo wa. Ege na ti fi api adi mere ona we ya we wo di ka wo na e. So, I say wo di ka wo na e. Emi na wo di we receive, you already receive na. O ma re na we e wo na e. Thank you. Because with time, yeah, yeah, Ọmọ mi West Eye. Ọmọ mi West Eye. If you know. Na so life be. May not too blame that one. Na may one not too vex because they carry wo na ene. So, e wa no, who I say kakabo e ma sanusa. May not too blame am. No matter. You know say if I dey talk truth, they no dey believe me o. They no go say, "No, I no fit like you before." I don't need anybody to like me. As far as say God don love me, I'm okay. No woman will be happy that her husband is bringing another woman in. Do you know what you're saying? You know wetin they talk? Even side chick, women dey vex put. Hello, Jester. Give me jare. Jester Boye. La wa share video now, man. Thumbs up this video in your video, man. Yeah. Oh, video the wood on so much happy to it, you understand? But at the same time again, yeah, people na ya gbiyare, ya gbiyawo. Later, ya call you, this time of a story between Destiny and Nadia. We don't want ya destroy here. Oh, Nadia was Destiny's first wife? First wife, yeah. Can you imagine? Yeah, married, both registry and everything. See how we. No wonder. Yeah, come on. Ah. Yeah, come on, really, yeah. No wonder Destiny Ebagwa get mad to say he go still marry Esther. And what even right for her move because of say we go away in Nadia, any right. Like, any right. You know that, well, here, sometimes, yeah, I imagine a Destiny, egbe, energy, no, go, no, no. Yeah, they go, yeah, they go. So, I will not get right to face because what she do to now that boy wey she born, that make her dey Destiny house, that pikin wey she born. Na so she destroy Nadia and Destiny's marriage. I beg make she shift. Never. But that Nadia, so now e don still born for Destiny. Hey, where's we? That Nadia don still born for Destiny. I will. Vasabi men na dem matter. That Nadia don still born for Destiny. You no get, no forget. Na Esther dey bring the money. Come on, shut up your mouth. Before, who know Esther? If not be Destiny. Before Esther come into the picture, who know Esther? When we dey hear of Destiny Ebagwa, who know Esther? Esther wey head be like this thing for head that time. Oh, yeah, oh, yeah, zene, zene. Na that time they sing, oh, wa egu we wo, oh, wa egu we wo. Ejo wa ri we wa oye, ejo wa na ya yo bi egbe. Ejo wa oye, manu we yo bi egbe ke, manu we yo bi egbe oye. Owo ka ki wa la wa gun we wa re. Wa gun we wa re. Wa gun we wa re. Wa la wo wo, wa la wa gun we wa re. Èmi ni mi agbon mi e. Èmi ni mi agbon ye. Who know Esther that time? Na Esther dey bring the money. If not be Destiny wey do Esther visa, wey be say Esther come dey fly today now. Who know Esther? Esther don reach Oren once. Na dem dey bring money. Use money. They say they don first do Nadia, first wife. Yo, matter na you. Everybody, that is so, that is so. Yeah, we carry with Nadia le. Remember, me na we atia we say, if yeah. Nadia, Esther born for Destiny. Eh? Nadia not born for Destiny. Esther born for Destiny. Leave that thing. Yeah. No, Esther not born. And Esther later we you give a beer or one even you go move there. Huh? The main reason why Destiny dey marry Esther be say he just wan marry her because say he want to make her go popular. Ọmọ olùpẹ̀ abẹ́ mi no mu. Also, na now no marry Esther. And now that be the main truth. You know what I mean? Make it let go. I think you are right. You know say when some men don help, you know say when some men don help person finish now, the woman now don big, and the go even see big man wey go carry am sef. Now you marry your man, make him move. Or you by your trap Esther down, and about the way you marry Esther. You don't know. So, I think you are right. That's the best thing will be that one. Yes. Because you know what I mean? Because you imagine a woman wey say no go born again or beg for money. What can you when a young guy? You can hear who? All because of say Esther or marry Esther, or popular name. She don the whole world don dey hear of Esther now. You marry only you let go. All is the main reason now no marry Esther. Now that here be the main truth wey dey. Ah, so Another thing, yes, na stingy man. Na Destiny be. Ọmọ old ọmọ no dey let go. Because if you look am now, wetin be the main reason wey you wan marry Esther now? Just reason am. Oho no bear your money. Oh, yeah, go bear. Why you? Hello. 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 Hello, Enogie. Hey, Baba. Lare o, HIV o ban. Agwa, egwi Baba, agwa. Ugbo yo won. HIV o ban. Agwa. We ka sa. Oleti. Eh? What you we? Oleti. Huh? Wa vege. Ni kama we, ni kama we. Oleti. Oleti. O ma na stop eh. Oleti. O ma na stop eh. Eh! Igi jagbe, igi gwesta gwa. Oleti, we he gwa gbe. Oleti. Hey! Ọba we ku be gwa we do. Ah, wa bera wa bijua. Oleti. Oleti, mo gba gwa yo no diade. Oleti. Ah! Oh, Oleti wa su. Gwa ge si kose. Gwa ge no we, gwa ge. Ai, ai. Iye, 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 iye. Oleti. Oh. Esther, me bon Esther. Gwa ge si ko, gwa se, gwa ge si kose alimia. Gwa ne, wa su, gwa gbo. Gwa ne me ti na ya si wa. Gwa na ye studio. Iye ya ba na me nya we. The studio. Ogun ogbua. Ifa bola we gbe. We beg me mo gugba staff ya. Ah! Why e be say if you no get talk, put for something, go sweet, the thing go yo go viral. Why? See, cause I name you, we. Hey, but when you get wege, wege. If I believe it, everybody is analyzing it. Even that they are going. He don't want to be family or star. Oh, Maggie, me, oh, Maggie, me, oh, Ah, Oleti, ah, gwa bua. It's okay, Ravi, you wear because boy Ravi era no be where or we be a star. It's okay, Oleti. Oh, okay, you wa. Well, our marriage will not be a wego. A marriage picture where you have now. You guys say, "Gwa." Yeah, where you New Year now? Where you New Year? Well, it's no pressure. Oh. Why, no, I just studio ya bala menya. But, oh, a musician with him. Where be me queen where there? Oleti no zuwa. Where be me queen where there where? Pati gbe. Me wa la iwe. Ya queen wo a Oleti. Me ma we me do as a musician. We agbe me. We agbe me. Ai wa vie. Oleti, wa ti gbe me wa so wa ye gbe mu no to wa ye gbe mu wa ye gbe. In fact, babo ya gbe me. We na ti fi me ri. Ina we ajama. Una we ne ho, you will be breeze. Babo ofia kulelwe. We no ya okoko we we si wa we we bo. Ni ame na ri go gbe kina we shoro ti ke ya. Wa ke ya fucking meme. Oleti wa de ve wa we he wa gbe ide gbe te star. Ite we do analyze. Ugwe ni meri unu nye story. Now, go and tell all the people that are analyzing this issue to remove their mouth. Umana tamia, guys, Oleti, guys, ah. Here get to one popular. No be lie, oh. Nogi, what are you doing now? Nogi, what are you doing? Because some of my own video. Igbe ti yen ni keep page ni oba wa ti me ma na ya mu. But ya gbo e. Ma ya gbo e. Ya tell we TikTok. Ya mo to we TikTok ya wo ya ri odere ya ya na ya na ya do. O to mari be bo gun we January we last. We no we re po na ni ya. Imati ogun ne. Ogun ogbua. The grace when I your be egbe. When I go mama. Nonsense. Egwe. We mo ko no legu me ima oni ro be star eh. Because if I control egbe me ma. If you know now eh, ya ti aro be star now. But I cannot do that because of we not view work here here. But then make be why if you dey sing, you are singing for yourself. No, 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 no. I curse Esther here. Wa zaga bagmo. Oleti no zuwa. Azagma zen zuwa. Oweke unatin. Oweke we na Oleti. We me yagu we ni. You get the way you get where you for be Oleti. No be the we ni me we na. Because we maya o as down na Oleti. Wa o da wa gbon. Ma how we mo no ge wi mare. Wa o wa wa gbon wa bo la we gbe. Wa talk me. No matter. If everybody do, e no dey sweet. Platform na, when I go along, because all what it is, we work my time na. I don tell you o. Ọ wụ kpatara na ya e TikTok ọ nwere. Okay. Okay. Eh? I don't, ya wụ na eti gbe mi ahụ, eti ya eti gbe sha wụ, eh. You know? So, oh, the thing dey vex me. The thing dey vex is making me angry. Me ma understand. Oh, I get commit, oh, I get contribute now when I wa video. Ah, what's, wait. Ya very face we are. Contribute. Mete we go boy ate. Ya we ya test next year. But you know, Esther. O let me awa amwe bogbe. Wa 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 yo we. Marriage na, eh. O let me. Ya ne me me. At the end of the day, ya very marriage ni ya we gbe bati ya we kana ki ya. Even ma dege, ma ha contribute ji. Even me marriage na, what, on to me sha. On to me, but we no me odere ki. A trust, you know. You can easily stay there or walk away. You understand me? Oga mo destiny. We no, odere. We no we marriage oga what video ni. O we oga star video ni. Oga star no you no me we tin we pepe the gang. Thank you. Even wa mu la social media, I don't want your wa we was in na gwa yo. No get ni power your pa, eh. No power your pa. Yes so, eh. Inya invest. No get no, oma love nya, oma love no na ge Esther. Ebagwa. Ebagwa is because of the money next time. Ima e don love eh. Don ma love eh, we ye me. Ebagwa because in your one. Baby, ni ma ya gwa ka me to gwa ka. Hmm? You understand? Even my dad, you know, maybe I'm gonna love eh. So, wa no love. Wa talk me, wa to let you know who you're wrong, wala. No man, no. O let it, guy, ume nwe, ume nwe. You know, you want gulele. And that's lady of song in go. Ekeni go je ana me bagwa. Forget that thing, we know. No, my sister, I'm not even talking about the marriage issue now. Why they marry, why they not marry. I don already bring out the points. Inside the live video, now they for tell me say, Edward don first do person. I call Esther for years since. Me mo gugbe Esther man asia. Me rob Esther. If you think one, o let ti wa o wa wa gbon. O let ti wa sun. O ko ya gbe gbo kan. O kan we next time we marriage your boy. Gbe we start we marriage your boy ne. What's organize ti we? O we your o let international. O let local. O let of Edo State. Ozuo, ewe. There's town where say they sing. Why you sing one o? Where beg me pin where there. Even when you to support you. Awe go go no lariwa. Stanley Yona wariwa. Ya iwu ido akpin wa we ma me. Where beg me make me where there. Ima wa ni akpe. O yin God's power. God's power. My God's power de hin agbe. O ga ze no ro kun. Wa sun wu agbon. Ige e rubbish nu try na ha. E de le gbe damo e. Because oye the popularity gwa lo. Me nwe. Me nwe. Awe me ye gbe. Me ye we saga ni saga. Na ye homo bo nya kega. Ama we no fe. Na we marriage your boy. Ni aga aga me lose we marriage your. Ya gwa. Abu me le ya gwe presenters ya. Ya sun agwa ba. O let local musician. No, uwo ni US radio ya imu e party. Isun ana we. Secret we ya first na vela dia. O we yan o let. Mana wa ke o let re. Hello. Agwan yi. Irare, irare no wa to pe. O ma si na hin bo. Enuke. Omise, omise, omise. Oh, me ro ya star ba. We bere we me yi wa la video. Ina wa ro ya star. Mo, na me be the first person to analyze this matter. O ma table ne, ire baba ma table ne. You understand? Just na do ye we e ku mo tian, no no da tian do ye ti ai mo ke tian social media. Oh, ye ya gwa. Ah, gwa. Mo we no ti ya mare okpero ka wo kwa. Wo wa yan. Wo pa e gwa yo no dia de mama yore gwa e president of wa gwa yo no de. So ya ma e gwa e gwa. Ah, o me gwa gwa lo vo. So yeah. Ogwugwe ya gwara wa only 10 we gwere nu ye zo la 2024 na ala la won ra me. Ya te gwa imagine ne Esther de wodi. Gwa yo. Era me only say iwo nu we gwere wo. Gwere wo igbe mo te only ta do de international no ima do international de local no ima e. La wo go only say e di e do mu e mu di beri a o te na ze mi no sunu. Won ra sa only say gwere. No, we even we see. You understand? Okay, what the normal my ya bed the video we no ya fi go ne. Ya wa e de sa ya fi go ne. If sa ya we tu le le we no de te. Wo ya we for ne o ma de ya wo ne. Normal e ko ya le le what. We what the beg we a gu yen no ba mu go yin o, o wa we do mu ko we wa mu go yin o. E ko ya ri ri. Understand? So, yeah, what I now, where oka mu yo ko wo, oka we wo ko we ne. So we take it, but normal motor that. I mean, ko bi aka ka na ya get wo for you to ko ama to wa do mu go yo. So na la wo go, na try ni ya ko ba ko gbe, ni ya so pa ni ya we mi no ma wo wa, me ire ba, we re ba. E no pe no ya ri ko ifa, yo e no ya le lo wa e. Right now, me ma dey interested in the marriage anymore. Mo pa egbon, e matter now, no the ade. A lot of people are talking about it. Voice no let it no zuwa. Voice no let it no wana. Omanagi, omanagi, omanagi ya ti agbon ya. We ni ya stop. Why will you call me? Oh, let me see. Let it take time, eh? But ya de gbe do view born we. At my again ya need again ya again ya expect e ya de gbe ya re nu e. Wa mi o. Ko ma ro your twin. I wish I dey call Esther just now now. Must boy swear. Must swear. So, understand la wo woni se la we wa we matara nu light topic of it. La wo go light topic of it nu si ai e we go. We see. Oge we ya me ya bu obi o nu oje e we no seni no. So e we go. We go wa no we ya we gbe mo bi dey phone no na ta. Oni se si ai. E ti we no pa. Oni se we we di mata la wo go. Nonsense. What baby say? Rubbish. Let's see what we give it. One man, one more. It's starting not here, bound. Let's see. Ogun hin agbo letin wa sun owu. Becky, oye Becky we ati me ba. Ya said the pishe na diary. Oleti wa de gbe voice me, una de gbe gwan. Ido gbe. We wo kan ya gbe. Yi de me de do ro star. Because he promised egbe me ne we I will never do that again. But imagine I will come and say it the way ni we ya wen. But gbe here ila na. Gbe here ila. Ogun ogun awa me no ogun aya gbo e. Yo ma mo bo yi me o we oni. Ogbe yo Oleti International. Why ki Oleti de? Aewe. Aewe. Gbe kwe gbo e. We no we ami, we agbe me. Dole gbe dore na no gwa so gwa va do gbo e. Nzaga wa go. Abo fieko lelo e. Me ni va abo fieko lelo e the music industry now. Then Destiny Bagwa we. Then Destiny Bagwa na yo tun we ye we bode. We ye we bo a. Be wa we marriage yo wo bole. Aye we marriage yo, but what's on your one no agbon. Becky weti me, met you when your my video. Ma ya fe no gwan yo, Matian. Edith Friday. Now let me talk about Esther. Yeah, we Nadia na we happily married ne. Hello, Baba. Baba, I greet you. I did live video. If I true, I'll call you. Mama. Nonsense. If me your talk, you go your chance your problem. Enogie International. My darling sister, I call you, man. Yo, go. Lawo when Oleti na good one. Okay. Oleti nu na go we na we le ni agbajiri. Oh, ma no we yo na na gbe. Okay. Ma no we yo na na gbe. E sa na gbe. Because they come yo ge wodi. Mi na mi no mi na. Okay. So anybody not talk about Otun, Uzi Egbe. So it's normal thing. So that Amaya too about wodi. Mi no mi. So Esther we mi own nane. Emma must to talk about it. Ima ero ye o. Esther na figure. So she's supposed to do wetin no go bring una to herself. So then one of you then bati egi so ji Iwe ya, Oleti, wa we orion. Ya do mo we. Wa better Oleti. Anytime ya, we might expect. Ne o mu kia. No wa ma gwoto. O. Wa ya do gbe wo bi. No dezi we ado ata me we. Ne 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 ni. E no jo pata. O. E te Facebook mo re no. E go worry ye bo mi a. E marriage ame we e ko mi ake yo to ya go. Okay. E bo e no jo ile to bu we. E ya gwale no re be gbu e. Ke na ga e ba ti o ma ni agba zenjo. Eze yo e. Bye bye. Mo listen to the video. Oleti de gbe ti me. Me pick call we. A platform me wa do ya popular. Ima ve ya ni ke ata uti ya ma a wa bo a. A we wa bo ha. Ogun ogbo ha ni you a o. Slow poison. Debbie, all your good things. You want me go down? I will never make you go down. Wẹ no let you wa call you, o let you wa tie wa. O let you wa call you, call you wa let you. Becky, Meten, Meti, we say Becky, we mamwa. Hello. Hello, Godfather. Hey, Becky. Me, Baba, don want talk, how come? Come on. Wow, you live video. Okay, you live, oh, my God. Me, my, me, gas, me, ru, we, me, wala, wa, ba, ya, na, call you, we live video, ge. Me, tie, we, me, ya, come across your live video. Me, wala, me, na, be, go, wa, let me, go, adagbere, wa. Ese yo. Baba, wa, Imaro yo. Imaro yo, Becky. Imaro yo, star. Imaro yo, star. But ya do mo leti. Ya is egbe, ya is egbo leti. No let him worry. You can when you stop. You can when you stop a live video now. You can when you stop because eri me we hi ya we zirani. La wo wo baba. Anything la wo wo anything no gba hen wo ya we mo we na we ka wa igbori ene na na ta wo wo wa la o. Wa ya boy la wo wo we wa ka. Oh, imaro yo twen, ima te bo no twen. Ima gwe mo pa the first no gwa yo. We wa forgive anything at all, forgive the first. Wa ta wo wa won la wo wo. We Godfather gi me we hi. Esther, your money wa ya ni wa we won no me wa ri ere na ri je. La ma o ne won de gbedo season wa la wo wo la wo wo. La baba won la wo wo me wa yin yin ni gbe. As a godfather, I want to listen to your goddaughter. No problem. La wo wo la o. Wa stop la wo wo baba la o. Ere ni gbe. La wo wo. La wo wo la wo la wo wo. Because of me, la wo wo wa stop la wo wo. Ere ni gbe. La o. Just see me. Ere ni gbe. No, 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 no. Gbàgbé. Becky. Becky, gbàgbé, gbàgbé, gbàgbé. No, na. Stand up, stand up. Becky, stand up, stand up, stand up. Stop the video, stop now. Give me half here now. Yeah, half here now because of you. Now, abeg, abeg. No problem. I don rest. Yeah, when, yeah, when. Yeah, we will. Okay. All right, guys. I love you all. Goddaughter, man. I'm doing your man. Yeah, worry. So let me see how the outcome is going to be. Thank you so much, my lovers. I love you all. Stay blessed and stay safe till I come your way again later. But all letting, yeah, man. I mean, ayo. Again, ya what? I fit come later for letting. I fit not still come. I will leave one. No carry you mean here. Letting. We are me me. Go away. Wọ́n á gi wẹ́rí mi àó. Àmọ́ tó wẹ̀ àwùwẹ̀ àgbìmọ̀ bí. Ìyẹn náà wé WhatsApp náà yá máa wẹ́ sí. Ọ̀kẹ́kẹ́ àwẹ̀ àmì ọmọ àbí WhatsApp àyè tí a dá ọ̀bọ yìí. Nínú tí a bá gèlè dáàjì, ó máa gbé wọn bí ní sùn ayé. But mi ẹ wọ̀rí. I love you. Bye for now.